Anboka Lokhi Amaro ingdeng 24 birth anniversary ketalon pon. Bangso amaro pining anke ningkan 24 an pleng-etlo. Lapen ke Chandra Hanse pensi labangso amei chepahemphu pon. Pen ke bangso amaro kardom kardi ahemphi lake Dado Teronpi lapen Kurusar Rubin Hanse alanglitum banghini si kardom kardi pon. Lapen ke labangso amei along kachetongdun lake Kajirong Hangpi Aklam Hodakhi amaro Kurusar Harrison Rongpi pen rong asar pen chenglok penang an chetong. Pen ke mondir ahemphang atum lake Chandra Hanse, Romesh Killing, Robinson Killing, Dilip Hanse, Dhoni Teron, Niharika Ronghangpi, Renuka Teronpi, Rojuni Lekthepi alanglitum pensi cherap chetodun. Lapen ke bangso amei along bang 300 sose armo chetong. Pen ke Harrison Rongpi pen Arnam alam than pon lapen ke mesen me-et pensi bangso amei pachun pon longlo puta birta ripdunlo. Rongjangphong pen Robinson Timung, Inglongkiri abirta. Neli Langtuk Terang arong pen. Kali nangkejut si kevang aphan te ladak Lokhi Karcho mate katalon along sangat tu. Neli ke dak Lokhi Karcho katalon along si neli nangchetong. Tangte pini ladak Lokhi Karcho pini chot man tangte aningkanvang si lason nangdun. Neli aningkanvang nangchetong ko. Tangte aningkanvang pen si keprek ma, pining si langme muchot lason. Lason dak thak program aningkanvang ta pilo dak pining asap prek muchot theklong. Ilitum amumar ilung tika theklong pen. Atu kabi animar ye pen lapen ke dak Hemphu Hemphi atum aphan ta arso pen mari nang. Rai ilitum komunon kevang suje ningkan ta arso sele rat rong rup kachiru kachirek sitame papram muchot ra arso sele rat kabu pon nang. Ini ingin pen ke. Kalang, tangte labangso amaro pini mursin sitame pherem, mane kopilo puji la sok chini sitame pherem nang. Labangso sok chini pini kapherem along nanglitum pini lapuson nanglitum kekroi angthek, lapuson joike joivan, lapuson theklong mane. Bangphutin akorte atum sitame la ningkanvang ta labangso chili ar-i bangthir si ilitum la kenong keseng ahut sitame, chili kevar sitame ilitum labangso chili si varponpo ansi ilitum iponpo. Lason thakthak si ilitum ida arlo si ilitum along ponpo minang patu minang. Lokhi Karcho, te ladak Anboka Lokhimi amaro akurupi iklo ma nangli? Anboka Lokhimi amondir amaro. Tangte nanglitum lapuson kardom ke heloving heloving kata labangso amaro vang-ik ma? Kalang, lake Arnam bang chevan, te Arnam si hai. Man sitame helo si. Te heloving heloving pen an sitame bang. Tangte nanglitum pini Lokhi Karcho lo, Lokhi Karcho mane birthday lo. Labangso along mane kithi di nangcherapdun do-ik ma tangte? Non pini abangke kithi kiting atum abangke along pen abangke nelitum kerap ta join si lapusi. Kerap kave nelitum la along tin pen sitame tangka poisa sen sok sen sitame chirum chirek do-an. La rong arong ahin an sitame lasonsi nangcherap nangcherap. Tangte pini labangso Lokhi Karcho along ko-an ba armu nangchetong? Pini kekom kom sita bang aru kokom bang amonit ke. Tangte choroi lo nangli klardak pen pachini ponte. Si alam lo nangli nangchethan te. Nangli ladak ke labangso amaro along akurupi iklo. Akurupi. Tok choro lo. Oh, kan mesen. Ko-an kan me? Karbi, mane Karbi kan bo kan kan mesen le he, emethang sini traditional kan ko. Tangte nangtum chiklo jon an pensi kecharlilo? Chiklo jon vet. Nangkethan ente komatlo nangkethan? Oh, nangkethan mane nangkethan ma ave, nelitum methang charli. Kaita kan untanglo mati nelitum ke lasi. Mane maso ke thektang dosi chobor-i si ako charlithulo. Ante non kanthu lang ma? Oh, kanthu lang. Kopi lo kekanji non ke? Non ke Nimso Rung pen Lengpum Sokchon. Te nangmen ke kopulo? Oh, neli men ke Harbamon Killing. Nat asor lo? Oh, dak Anmoka Rongjangphong. Program kopi program si kedeng ma, laso aputhak than pachini ki. Oh, kardom, neli men Chandra Hanse. Lasi aphrangsi neli pherangke abitung aphan kardom pajirlo, kardom, aparta labangso abirta kelang arat aphan ta neli ning kangsam kardom pajirlo, kardom. Lasi pini nelitum labangso a-program abang nelitum ingdeng 24 kechok pini Thangthang tarik 14 arni nelitum labangso Pi Lukhimi labangso amahang kethek pu nelitum ketalon karcho labangso program si nelitum non jutje ason lang nelitum non chengponbom. Tangte pini labangso program keteng heloving heloving atum ta nangchetongdun-ik ma tangte? Oh, heloving heloving abang nangchetong-ikdun, Nilip Duar Bagori la-an abang nelitum chetong-ik-etlo. Tangte pini la klimsomar atum kepakan ke koso unit pensi kepakan-iklo, laso aputhak than pachini. Oh, labangso unit abang ke la Hanboka Mondir lo, KCS unit latumsi pakanponlo. Tangte pini Thangthang 14 arni labangso Lokhi Mondir karcho ke kopi kopuson pensi karcho, nangli rat aphan pachini-ik. Labangso karcho alamthe ke lapu helo, ilitum pirthe thipdam pen labangso ilitum Ipi Lokhi abang ilitum akenangsot, Ipi Lokhi atum choche pulote ilitum pirthe along kedo kethakdun ta isi akesung do, mane ilitum rengdun thekthe. Labangso aning kangsam aphuthak pensi nelitum Ipi Lokhi aphan ilitum labangso amahang kethek pu irsi talonpon nangji pu nelitum hamphang isi hamchong isi kadokave pathikpon pen labangso amahang kethek talonponlo, kero karcho.